Khulumkha, chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songo jotono no kha kaham tei paiphlaiya hambai yapharo. Chwng tini o jorao haino hai norokni bagwi twi phaikha wedding tei Valentine Day offer no twiwi belai khe tongthokmani koktwma twi norokni bagwi chwng sok phaikha. Hwnkhe tini ani logi o tongo bukhuk Juheli Debbarma. Chwng bini thani kok khna lainai, bobo hai offer rok no twiwi, bobo hai collection, tei bumswkni simi range rok start wng, omorokno twi swng lainani bagwi. Hwnkhe haidi chwng thani, bini thani chwng tini khna laianw. Khulumkha jotono no. Ao tini chwng malailai mankhe to Feb ni je season sok paikha, Valentine's Day ni season, tei Kailabari ni bo season choli tongo, chwng jotono sai mano. Hwnkhe omono twi no Swarna Kamal Jewellers o norokni bagwi tongo special offer, jeta chengjakha 2nd February ni simi 28 February jora tongnai. O whole month nokni bagwi o offer rok tongnai. Hwnkhe ang puilano sana muchungo, taklai wedding season ni bagwi specially Swarna Kamal narwkha budget friendly neck piece hwndi, nwng khoroksa bwrwi kaijakna hwnkha hwnkhe to chwng jewellery set, easily jotoni no alka alka budget tongo, jotoni budget no no uansugwi Swarna Kamal budget friendly, light weight ni jewellery ni simi heavy weight jora narwkha. Hwnkhe chwng tini nongno omono phunuk nainai, phaidi nailainai. Hwnkhe chwng tini o jaga o phaimani tei khe bumswk bumswk offer rok no rwjak tong, tei bobo hai collection rok, omo rok kisa nailainai phaidi hwnkhe tabuk. Ao. Phaidi, chwng puila chenglai mano, wedding ni je norokno collection sama tei hwnkha hwnkhe to 1 lakh ni simi chengjago. Ao. Diamond jewellery 1 lakh ni simi wedding ni budget friendly khe swnamjak kha. Omo wngkha 1 lakh ni set, jeta jotoni basic set. O jaga norok kaisa diamond ni neck piece manai, diamond ni earrings bo nanai. Khoroksa kaijaknai bwrwi ni bagwi wedding set, jeta 1 lakh ni simi chengjago. Amoni logi nong bagwi teibo tongo finger rings, chini oro norok finger rings starting manai 5000 ni simi chengjago, jotoni basic range. Hwnkhe amoni yagulo bracelet rok bo tongo, hwnkha khe bangles rok tongo, jeta norok nongni wedding set bai match khainai mano, pendant tongo, mangal sutra tongo, norok set khlaiwi nai mano jani jani je choice wngma twi khe. Bwswk bwswk discount rok tong, diamond no to chwng khwnao je making charges o discount rijak tongo, bwswk bwswk discount rok tong. Tabuk o Valentine's Day ni offer o hwnkha khe diamond ni making charge o hwnkhe to 100% discount tongo, teisa gold ni making charge o tongo 25% discount. Amoni yagulo tongo, lucky draw bo tongo, nongni bagwi 11 gold coin tei kaiba diamond ni finger rings bo tongo, tei amo yagulo bo tongo kwbang, every purchase no nongni bagwi gifts tongo, jotoni bagwi no. Hwnkhe chwng je saimano muchungo, chini lukurok saimano muchungjago, wedding ni bagwi eba o Valentine Day jara gift rok pai tongnani uansuknani, uansuk tongo jara painai rok hwnwi. Omorokni bagwi je set rok, diamond set, omorok le bumswk bumswk theke range starting? Ang nono thaichingano phunukma kahai, chini diamond set tabuk budget friendly khlaijagwi starting kha 1 lakh ni simi, amoni yagulo jeni budget tikisa kwbang, jotoni no budget no uansugwi set swnamjak tongo. Norokni budget 1 lakh hwnkhe norok 1 lakh ni bo manai, jeni budget 5 lakh hwnkhe bo 5 lakh ni bo set nai mano. Jotono naisigwi budget friendly khe swnamjak tongo taklaini wedding sets. Hwnkhe omo ki exclusive collection da? Tabukni je kwtal diamond set phaimani jotono exclusive wedding collection sok paio. Tabukni je bride, tabukni je modern bride rokno uansugwi light weight jewellery, naina hwnkha hwnkhe light weight haino budget bo light khe swnamjak tabukni modern je wedding bride rokno naisigwi. Hwnkhe chwng bukhuk Juheli Debbarma ni khukti khwnai mankha na, bo bahai khe diamond making charge o bwswk rok offer rok rwjak tong, hwnkhe norok jara painai, paina hinwi uansuk tongnai muchungnai rok norok naiphaidi, naiphai chajakha hwnkhe paidi. Chwng norokno tabukno collection phunuk paio, diamond set hwnkhe wedding ni bagwi specially bisi rwjak tongo naithok naithok diamond rok. Norok paina muchungkha khe bo phai paiphaidi, naiphaidi, hambai. Hwnkhe haino hai chwng wedding tei Valentine Day diamond offers no twiwi chwng haino hai oro gold section o phai sok paikha. Chwng haino hai o jaga silainai teisa gold bumswk making charge rogo offer rijak tong eba discount rok rijak tong, bai ni thani chwng silainai. Obo hai kheno bai khe o jaga ni gold charges, making charge rok bumswk je rijagwi tong, tai bumswk price ni theke range start wng, tei o wedding season ni bagwi besirbak o bwrwi rokni bagwi necklace set rok bisi important, eko omo rokni bepare chwng nini thani chwng sinani muchungo, bo bahai omo kisa sadi. Aw, puila to chwng diamond nailaikha, tabuk chwng gold ni section o sok paijak. Ang nokno haino hai kisa sana muchungo. Gold ni purchase o tabuk making charge o tongo 25% discount. Tei diamond ni haino gold o bo norok taklai ni je budget friendly, jotoni bagwino uansugwi swnamjak Swarna Kamal Jewellers bai 1 lakh ni simi chengjago. Khoroksa bride ni chwng naina thangkha hwnkhe bwswk important gold, jotono muchungo Kailabarini dino kisa naithok khe, kisa ya jotoni naithok khe sana thangkha hwnkhe jotono chwnawi chwng kaijakna muchungo. Ang nijibo kaijak phuru omono muchungmani, norokbo je tabuk kaijakna nai tongnai rok ba je nokni borok uansuk tongnai ki rangchak rok pai rwano sajwkno, norokbo uansugwi tongna. Jotoni bagwino budget friendly tongo, Swarna Kamal Jewellers o phaidi, phai nai phaidi. 1 lakh ni simi starting wngo, nokni budget jeni kisa high tongo, bongni bagwi bo tongo, jeni budget kisa kom tongo, bong bagwi bo tongo, jotoni bagwino tongo oro. Hwnkhe bai, bo bahai collection rok, oborok kisa chwngno chini viewers rokno phunukdi. Aw, taklaini to collection ni ko oro nokni bagwi narwkjak tongo. Omo chwng oro kaisa neck piece tongo. Omo khe je starting range ni je wngkorok, set rok, je budget friendly swnamjak, 1 lakh ni starting oro tongbaio. Tei jara kisa heavy chajago, kisa hilik kana chajago, traditional chajago, bongni bagwi oro heavy jewelry bo norok naiwi mano. Hingke omoni logi norok matching sakha, polar bo manai, mangalsutra manai, tei bangles to tono tongo, jani jani je chajak mung twi norok nini neck piece bai set khai, match khai jotono twlangwi mani chini oro. Hingke bumswk omorokni weight rok le bumswk rok kisa omorok kisa sadi. Weight to je light weight hingka hingke oro kaitham tongo, omorok light weight o romjago to. Hingka hingke je heavy weight o hingka hingke omorok to heavy weight o kwlai baio, o je kaitham set. Omorok. Hingka hingke norok khwnaino mankha na je o Kailabari wedding season ni bagwi paina muchungnai rok eba kanwi naithok khe kanwi kaijakna muchungnai rok norok oro phai paiphai mano, bumswk bumswk naithok khe amswk set rok, set ni logi o bo bahai churi rok bo mano, yako kanjaknai rok, tei khunjuni bo mano. Norok paina muchungkha hingke chwng norokno phunukjak tongo o jaga, bo bahai khe oro naithok naithok khe set rok, o wedding season tei Valentine Day special offers rijagwi tongo. Hingke chwng teibo baini thani sina thanglainai bai, o rangchak rokno twi le bumswk bumswk single piece rok jodi paina muchungkha hingke khe omorok le bumswk jodi range no start wng. Rangchakni to starting rate minimal no tongo, chwng jemon ki diamond o 5000 naio, norok 5000 ni simi no chengwi mano, gold o bo range je starting, amo yagulo ang tei kaisa sana muchungo je ni nogo rangchak kwcham agini tongo, norok bo je rangchak kwcham no twiwi tabukni kwtal hallmark gwnang rangchak no swlai tlang thang mano. Tei kaisa bo tongo, taklai je kainwi tei Sunday phainai tongo 13 February jora, Swarna Kamal Jewellers Sunday o bo nokni bagwi khula tongnai. Phaibai di, off day o phai nai phai di norok jotono. Tei Valentine's Day to phaino tongkha, norok jani jani Valentine's no twi bo phai mano, phaiwi chwnawi chajagwi tlangwi mano norok bagwi. Offers rok le bumswk jora tei cholinai? Offers wngkha 2nd Feb ni simi start wngo, hwnkhe 28 February jora tongnai. O full month February ni norokni bagwi offer narwgwi tongjaknai. Hwnkhe norok khwnaino mankha na, o offers Swarna Kamal Jewellers o February, 28 February jora tongnai hinwi. Hwnkhe bai nwng obo hai kheno chini lukurokno jara tabuk kaijaknai rokno eba gift painai rokno borokno ta bobo hai kok kwchangna muchungo je tabuk borok omo hai sepsak rok naharwi nukya kho eba saimaya kho oborokno. Saimaya to hwn saglak tabuk chini takhuk bukhuk rok jotono saino manbaio. Haiphano ang norokno jotono sana muchungo ki rangchak to nwng tak chwng kanwi tongo amswk simi amo chini bai kaisa asset, rangchak nwng tabuk je laikugwi tongma jorao paina rwkha hwnkhe jephru offer tongma jora rogo paina rwkha hwnkhe future bo thangwi nokni asset wngwi amo sogwi o norok use khai mano amono time o. Hwnkhe jephru offer rok tongo, paina rwkdi chajagwi, Valentine's Day bo tongo, wedding season bo tongo, o je offer ni sep tong sakno romwi narwk mankha hwnkhe chwng jotono amono kaham khe narwgwi mano future ni bagwi bo. Amono sana muchungo jotono no. Hambai. Hambai. Hwnkhe norok khwnai mankha na tini chwng diamond collection tei gold collection amswk je naithok naithok Swarna Kamal Jewellers o 28 February month jora tei offer rwjaknai, gold making charge khe 25% rwjak tongo tei diamond making charge khe 100% rwjak tongo. Hwnkhe norok tabuk bo nogo achugwi nai tongnai rok norok nogo achugwi ta tongdi amswk o sep kaham o phaiwi norok pai phaidi, nai phaidi. Wedding season bagwi specially omo rwjak tongo tei Valentine Day season ni bagwi special offer rwjagwi tongo. Norok no obono sana muchungo chwng norok nai phaidi, sep kaham naharwi jotono phaiwi pai phaibaidi. Hambai. Hambai. Ang Juli Debbarma, Swarna Kamal Jewellers ni wngwi chini khorang nai tongnai joto lukurokno no kobogo. Chini February ni Valentine's Day special tei wedding special je offer choli tongmani, norok jotoni bagwi budget friendly, joto borokno no naiwi je swnamjak taklaini budget friendly wedding collection tei Valentine's Day collection no phai nai phaibaidi, tei tabukni je o season o naithotok, chwngsacha season ni je offer rok phai nai phaidi tei tlang phaidi. Hambai.